Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi ya. Lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini ya. Di sini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk towing. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, di sini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil Slender. Keren. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada bus tayo kecil. Goodness. Oh, that was scary. Ronnie, over there. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada motor cross.
Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk sampah. Mantap. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil bus Tayo. Lanny? Were you the one who broke? Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk towing panjang. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada helikopter. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil McQueen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada bus Tayo. Rogi, what happened? Oh, I drank spoiled oil. Wait here, buses. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada motor balap. Wide, he's going to try and take Iannone down the straight. A slide from Marquez. Now it's going to be who has the run down to light. Mantap. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, di sini ada mobil minibus. Keren. Masuk wadah ya. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus Tayo kecil. Oh, wait, this is not the garage. It's the haunted house. Oh my gosh. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil polisi ambulans. Keren. Taruh sini teman.
Yang ini ada mobil Pertamina. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk kontainer panjang. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini juga. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran ya. Keren. Taruh sini. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini teman. Yang ini ada eksavator. Mantap. Taruh sini juga.
Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada Big Max McQueen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap F1. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, semua mainan sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman.